kaja sangra kaja आगे गेम जाओ उमाकान्त त्रिपुरा राई मन्त्री जय त्रिपुरा सामुनी खाइदै চ্যাম্পিয়ন রাই রানার্সের জন্য 500 টাকা খাই hambai namsogo tini borok keplai manui haino hai chini ambas sabjona ba haino hai hambai borma hambai faruk tangke borok hamno thangka boro hari pan har jito tomai na doni bisin dosa chengke dosa jiti nai hai borok doni belai kaham thangka tei ambas ba kaham player tongo tei bong a kaham player nobo future ro jeng eba jin TD80 se hapang bode kaisa TD80 football team sana bage ang yabri sewi tongo bong a kaham player sono record na jak khela pamani agulo bong all khlai nei TD80 se hapang bode jeng bor coaching ni ATC go ta ekaba khumul longo go team khai abo jotto June tabuk dolai abo chini well June ama ke jotto team kase abo na 8 June khane 8 June name borok quarter final semi final final ke khuni nokolak khane abo ke first prize me 3 lakh second prize 1.5 lakh third prize inge 75000 borok prize manai ke all thing nang bagi abo ko my country khana best kaisa playground tools nami mano ke ang belek khapung khajani bisingti okok boma sawo ang sara tripura wo hoito jottoni kobangma hopu tusaono PI botongna tai beleke thungmani wo beleke kaito laijak tini ambasa team nobo ambasa sabuni team nobo beleke no ambai mari wo tangi rekor chaitokma asukte chaitokma beleke ne kharanai thota goalkeeper ko beleke no kaham yaran baskan ni saldo gote bo ba his kani thaikon tai tini mono sabuni team rock beleke strong kaham ka hinpano ang borong nobo median khati fokus na musulo je jeng team strong kamane no oba hayate jini sai durbol tong aba hayas je kono somoy no jeng ma songnai jini si tebo thungkur tong ku awon bagai jeng practice ko sekali ma kalamnai ar mansak joratoi jeng sai tok nai jeng long primary ni best playground obno ma songnai plus abon logiwo best player ko jeng long primary ni oron ma plagai am bagai jini tini je 9 of enai rok dorsok rok borno bahina pai player bai ya paro borok asuk support asuk nai thok asuk ni thok tai puilani simi je PI rok oro je khela porichalona khai tongnai rok borok ni belai kino naikol ma kaham tigun ma kaham tai naikani khini rok bahino belai nai thokra puilani simi je khelang mani salsa phana ojaga walai nukia kho salsa phana ojaga bulai mu walai mu gobangma jagar go nugo football khela rok walai bulai toklai ngai thangu khia ojaga asuk kaham ke paikha abo ni babi nai torno baham baiwo tai beba naikol nai PI tai beba ka volunteer sokno sob kono no ang ani hapang ya paro tai boskar ni salo jung sai tok nai jini monu sabtu ni tim bohaino dolai juni ni pro present lai nai tai PI no bo tini salai ga je best player collect lai tongko pro asu mai te pro salai boskar ni salo jung o team no national level international level jora talang ni bo watch kui norok jotto no ya pri selai di jung pal kai sal bo jing mo jini yem sabo ko no thanda je jini kebangma tiprasarok talented tiprasarok tongo ya bongni rang tuition ideal ba kaham opportunity maya ni bagi kebangma jorao kuluwi tongo nor media no bailai hambai mariwo media ni singti tabuk hayung ganangai jini tiprasarok ni je tiprato fani tiprasarok ni talent no nai abono football ni singti nyo puila changkas kha jini edisi hapang nobo belai kino chung hapang maya por tangi ngai o chaitok mung obotini youth rokno chung chobak lainnya ni ngai sekang sakrak nanang sakrak nan ngai biang pirak ngai disingti paithak pok abono pok saro jini lebat sikla sikli rani faidi norok sekangi faidi thungmungo rami basadi dofano garak hati jotona belai ma ini sabjunal ni oi tini kapla yang mana ni bakro parai mabukan ebe jara player ko ko
gota tongko ang tongko gota tongko ini ase bai bo buskango je abu taham ke kera na kera practice kari untuk ka bo logo thang ini ni mata zero na awan bage abu jara comment jara share mana ini wan samai kai kumulungo thangka jakhaikun first prize Dhalai district ni mono sabdal pai khanai obosoi obosoi চেষ্টা করতে হবে।